young people, my young people, bali sikagocha, abana basai, nchigocha, amakongo, tindoga uchimata ali. Umere na uchigesona because wana inu mwakomire. Amakongo, yenda uchigesona, tuta itirio ikuru asa amakongo, inuwane ngakini yari. Amakongo yenda uchigesona alia. Mumera nororo. Okay, bono rero, tuta tutukwanire. Ingore ye family mbere kalego tusika gona miyokire because nte tukumisie topic ya young people ni nungu kwana na inibo tambe amakongo inu kora nchegenda uchimaye gendo kino ya ere bona ganya to baeni nto konyara ko bakonye lakini abantu babo chaka ki family nzibono turafana bono rero tukwane ingore ye family chako buguma bwawo nandi gwakoro buguma bwawo ne family kero kuiburu umwana musini abantu bago ndika nkankumonyi gwete naro nyitora like page please like page like and share yeunye go kwanga kokonya abantu nabarabu bantu bandi bali ba kwanyori baiga tebi umuntu ndi ngumusibati naro kwanja mangana ye family hiro Ekegusii incho bwo mwelingi cha gukwane Ekegusii asigese kukiane lakini abantu abanga batete ngabona ibintu ingo cha kwabenderera bire Ekegusii kingi cha kwaenderera nande ngakiye yukunya gukwana bateri ngo cha kwabakira likunya gotera nganya goteba nga uwinga kora iga yaya young people nchuo cha tukwane nini tukonya amakongo inu bere guchigesona support y'abantu kero bagokora ibintu nabo nari bakero bagokonye kana haye bagokonye umuntu kanya kabiri successful nabagokurusi nayo butakayi lakini bono abantu abangi nturi gukora no inigente gesinini mno go subscribe umuntu akobatenga subscribe ye channel yane nabona ko batenga genda se page yane iganye like kuturi 220 something thousand every hour God is faithful God is always faithful young people inchugo chaka ira nimbate message rero ngiya kabisa igoro ye family numuranga inya inu tugamba tebi mumanye mapema faida ye family Bono, muno batero okukunya koire iga, hanche ngora mbaoroki natomenyete mwanya bantu as chief family. Moigule. Mbake yego. Bono, hanke yego na bono muri igwa mangana. Bono, ekero ko iburundi tukolitanga niyo ko iburu ne family. Ekero gotinde koli omweli ogotinde kane family. Eba gotebe Ekegusii nga bororomboli boita genoro bogokora tikanda inyore se inyeri bororombo amonyene amatecha nabo busaibo bororombo amonyene uyu mayete se inyenye ndikere bororombo amonyene amatecha nabo busaibo mu mayete se inyenye bali mutenya manyete nyamanye bono ndayitemba oro kibina chi family chimenyete iga nimbo ate make up iga kwanyoro umusacha emiloka ba community leaders tali nyumba nonyenda agera teyo ote imokaye rore bitone bimbu atega iba ote imokaye tote byonde kwanyoro umusacha yako nyumba koroka tote byonde kwanyoro mukungu nyumba tasigiti umusacha tanya kwa umusacha bintu byaye kwanyoro mukungu nyumba tali kuruga otuba tote byonde iginteke ngo gote tote byonde nawe family erega umusacha uripu umusibati ate amangana yumukawe ikera mukaye te mukaye gaki tigatote byonde musibati uminu muri gukwana komo mwetana twate batote byonde nyoko byara mutote byonde umusacho tote byonde abantu bali kanisa ngango taye abadi pastor bwatu na mukaye tote byonde abatukunya komenya iga ngamangana ya tote byonde abatukunya komenya iga noroche young people nabatomenyete iga one tabasa ko te byonde kiraye tobasa ko te amangana ya amangana y'abantu mbayiwa aban community leaders bali bakwenda bayira kibese kero community leaders bakule nabo abantu bakolera kabisa umuntu ogende mechango urukibese kinyinge nyumba ndagera teyo mukaye gago chukumugori mnanga kikwenda kwa rumo chango 300 nyumba toragora kenda amatayikira tobasaka teyo ndamangana iyo ayegaki nonye bana bikoro tumba bwati
mangana itu basa gukwana yata gitagende michango nero koruki nero gutene niri n'abantu bamusiki lakini nyomba gatiringete school fees y'abana tararwa nabagokora muna makeup yiga nko bekayiga abana basacha abana bakungu abana basani baitoto bwate oyo musubati omino oyo mumuro omino oyo ndato omino naho family nabiko nyagokora yiga yatuba mubasa gotebionde kiraye tubasa guchigontagora nanda mangana yatuchi gotebionde ngayaya naiba yaya totebionde kiraye ngogo itande tubasa gotebionde ngana goiteta mangana ya chasoke ligo chako nabo family chimenyeteiga chiatuba kiregento chiatuba kiregento bataitio ndaigwe bataitio ndamanye kirakiri nabo family chimenyeteiga makeup mubasa gotebionde ngatini ko nyomba timenyeti nyomba totebionde ngatimbwa atimeremo totebionde nga iga bana bane nanya kobeira no nyine vacation totebionde nga bana no yanga tini ko totebionde nga na utwemeremo totebionde ayo tobasa gotebionde bwese mangana ya kirakiri tuberera abo bagutubera teba munyiwete tinganya gukora umuikone abasaye ni nungu kwana na inwe lika nga munyiwete manye nga munyiwete mora na family chigo tuberera bitone tuberera kiregendo tuberera oboibi tuberera obotaka umusacho kura chibesi chonspi otumera abana ba musubati mu abakire school umusacho kura chibesi chonspi oangina ngino imo kichibesi iri o abana bande umusacho kura chibesi chonspi otumime chango yekenyoro no ara kuliko imechango yekenyoro umuntu arwete chiringi 400 chitaya mona cheire umuntu arwete chiringi 500 abana nonye ni chianga mbabwati watenga totebionde kira umusacho ira chibese ochaka okora chi university na musubati omwabo omukungu gatigete nyomba nonye ne asabana hondoche mondoche ndebi dasma makeup inero ngotumba kabisa na bachi family chitumbe tamangana iga ngaga kit nabo mama ali konte ngaya tote ibi bantu bayigwe tiga abantu bayigwe nga mbulero goitera macho tiga abantu bayigwe nga tolimeremo tiga abantu bayigwe ngo goita mukawa amasasa ali mu goitwa omusacho goita omenya gotenga tote bionde musubati omino kwa ruseti kenyu chaga iga America ocha koramo endo gambo umuntu tebi umuntu inga totebionde mumuro mino kwa ruseti kenyu kamuleta ugo ika koramo tebi umuntu nga tobasa komotebi nando umuntu ndogendo umusubati kwa ruseti kenyu karusi kenyu kaleta gaiga ogendo gunya gukora mimirimo kugamba omenya batebi abantu nga motebionde omuntu kwa konyete kwa ruseti kenyu muna bono Pamela oyo adi awards Pamela mugaka na chigete ngora chikara abantu bagachaga iga abandi nkuyunga akabakonya bagacha bunabageni ngayaya mwamate byonde kiraye aho to karenga mubasagate yonde ndetse ndamanya nka Pamela ndeteka mubasagate byonde nka peni ndeteka iga yaya onde tabasa komanya nka ntoli gukwana yaya tubakerege ebi kobe ebi byalinge brown bono bya red tubasagate yonde tobasagate yonde ngane chi checking nyago bounce totebionde ngomwana one nkunywali nyesora tobasagate yonde no mwana one na ruse tienda tobasagate yonde ngomwana one echera kale kira mangana ya tali yago chugutanga swisiko kira mangana ya musacho kunywa marulyo kalyuko tali korara nyomba motebionde kira mangana ya taru nyomba gaiga peni kwanza momo te because ya bwatu munu mutambe mubasa ko te peni ya manganali amanganali ga ucha kwenda tutangase nabo chi family chiriga onye ni byoge chiago chanwa tote bionde abantu ababarayi kire weekend barabuno bale amatanga kire meeting no bale kire gento no bale kwanyoro musacho kabatu mukungu onde umurandia spiritual leader kwanyoro yonde umusacho usikire kwa mubwata no mukungu obande omenya gotenga yaya hakiumongina tote bionde amangana yatabasa gwikironde ina nabo chi family chimenyeteiga mbatagityo ndamanye nga mumenyeti biya tutagityo manye n'abana bawo mbanya gokorora ebyogoro cyo kwarosi byiga wana basubati nyini chimbuche wacha kwakirera ngiro chini mbwati chimbuche iga umusubati no haragotere kwaya kabisa lakini nyomba gali ne tumusache gento mutie nyumugima kirigento gobisete umusubati bono mwene ni nyumba okoramu musacho beke kerebi oso abone kwaya otuba ngabono gakie mangana nyumba mubasa goteba bisa mangana nyumba kwararimwe natubire bono kirigento naoncho kire nabere umuntu onde lakini nyumba go chandegete story nere nari gosoma igoro
omusubati ondo cheta matanga yo umusacha geto mukonyeta akanyakolera family manya kuligera nkankyo akolera abandi bakumete nkankiye komoreri because chi family ntori kuywana abantu bayisiko nabo bono tomenyete na barabubiya abasani bono nabo batulendete biya kitole moyo abasani no ene chibezo tobwate chinyinge iga na chitokwenda twachikoli na barabu chi barbecue to gutwara nturi gutwara ni chi family because musubati omino mutakwana ngimo gokorere barbecue mumuro omino mutakwana ngimo gokorere barbecue mamu mino nkwanya umukwanire emyaka 10 yali ngakyuko endo chikukwani mamu mino lakini nyoko byara na bokuruga iga America kwenda gwakwani nyoko byara toka enda sino na boko enda Kenya gwakwani abayibuli bawo toka enda sosogete nturi gusangamo lakini igetondo gego kwa batenge igetondo nabanyene gekoligigu egento naigwete biyekera nasomete story eri gento kyango geti mono kubwamo no bunanche bwato mono bunambwate iga nyekero na kule na lie family yane gochecha kwa iwo mubirone ekitali gente kiye sana imagine ye family yane bono nere nchande tekeronde moyo egente kiyangekero gwa kule abasani bawo bwenjoire watalire na barabu kwaragire wachire nsengima yani abasani bawo kwarire na barabu yenyama ekerori moyo noroche bono nero siribuye iga na weneire abasani bane nabu wabono to bwenjoy na barabu kabisa ekero na kure egetondo umuntu kwete abanyene gekuriya tiga abantu baminto baye gwegetondo beboli ngaki ngaipeni na konyari oyino mwana ominto raireiga abande bachake kolera abande muko yugo mwana omino nyagitali yale abekire life support mutanya gukwana naliyo tetuminye kiguchinya gitali abande muko yunga musubati omino bono ga igaraire osire gukwa nalibono mogotenga ga kipeni no minto lakini lirimwe alinga mu moibole tu abana abamo sibling rivalry egachaka mukangana enda mwamwe kabasoa mukangana lakini egetondo kelikero na kule basani mbago ntindika erasimo muberono egwa bana abibuli bane onye timbu ati musache no mukungu family yao number 1 young people ndaite mumanyeiga ekero gwana chirekine nganko nyomore kwa nyomire umuswati bongwe nyaye nkurubonye nyarebe ali ngumbole ayino ole ko rwali obosire ali omugaka na akire na umire mu muronya lebo onyomire twamanyire ko banje abayikoyo batotigete mayiga manyeiga bagusinda ite mumanye yani abayikoyo batotigete mayiga kwa nyomire mukao kwa chiri na mukao egentege tangani wento kole uchake okole na mwao mukao muchake family ekere mwanyori mukao mumanya gochama abayibuli baino nyebaroro kero mwakorera abayibuli baino mocha bana ba mino musubati mino naro tari kwenyara mwamukonya mumuru mino tari tari kwenyara mwamukonya lakini umuntu mutangani ogwene toshugulikere kabisa no musacho na mukao make sure asomenyete nyomba mwao mbuyomenyete no musacho make sure asomenyete nyomba mwao mbuyomenyete na mukao make sure asole mwao nole biya omenyete na abana bao ineri primary abantu bali abatangani kogo korabu omenya gocha osuke gocha saba ibuli abayibuli na bwigente kenene muntu tabeza gukongaina ngo gutangani abayibuli mwachaka gukora abandi mulima mugokora chi investment na abayibuli abandi mulima mugokora chi investment na musubati omino wakora chi investment na mumro mino obwato musacho obwato mukao lakini chi investment chose byo begeta sili tali ya mamu mino imagine abana bakwanyorete kwatigire iska bono urachobe mna wako iganega ya waka ngakyo mukao oyo family ya yangete egocha kwenda kotini chukuruanirera mali ye abana bawo no manyete ngekero gwasokire se family chinyinge nchiri kugwanja no manyete ngabantu bange ba mino mbanjiti mukao numa yetingi family nebwate chi low problems kwamanya kwagenda kwabwata kwagoro buli muna muswati omino kwagenda kwabwata kwagoro buli na mamu mino numa yetinga mamu mino nangete mukao ingo bwanche temono nabantu bali bayisiko ngoro asinge ncha sole nabana babao kwanyorire otaire tia maria otigera abana bao ngo gocha gokonya abana babao ayoka rubo takaimi nyasa ogokonyire kwa nyorire gento geke toko endo ire gente kegeke obekera abana bao toko ire gente geke kigwanchire konyo mukao omotengo mongi na gento getekerega onye kwa nyomiro musubati obwata magunchara toko bange bintu byao omuire ngora egento nesomiri asenyoma semyake nabelira asenyomo nandi nkotebya abana bake bono balimo goso asenyomo ekero gwanchire konyomo omuntu tali eri kamwiste tali nyomo kobera no musubati tali nyomo onye komenyete no musubati komenyete no musacha manyaye goti mugeta winga kiyawo neche ikoruo onye gwanchire ngabono nkonyoma ndu musacha gete onye gwanchire bono nkonyoma ndu mukungu gete kigwanchire omuntu bono naliyo taito chake family
accept y'omuntu oli binale ebintu biri ki weakness kirikira omuntu nabwati ki weakness roro mugako omusome nandi egento kenda amasase ntetemba tebichakira amasase kara togi omugako nonye roche neri suruge ennyonyomete togiri suruge nyidi yawo litebi ng'omugaka mbiyole motebi no ikiri egento kakyunye tadyaye anga tadimbwa ati banaba omugako nanye tadyaye anga ntoria stoikire ononye no kumungaina igoroche Hollywood no bolimo bole oroche America no bolimo bole lakini abantu bagendererete kara omugako positive reinforcement elinde mugaka nyole chinguru arwebese yaye omugako ogago togi wasekenyoro oruchibese omugako onyoro mukungu ndisika omotogi oruchibese nanje gakonyora gaiga nkabwato nyamunuko libinto inche inde group elia nyamunuko libinto no muswati oli omaite okaribiso mugaka kabisa na okwano mugaka buya no abo mugake ubi nga yekweli na nyomete nyamunuko libinto no muswati umanyete ngabona na nyombiro musacha ari suruge nyitigangira li suruge nyirindiro siribo musacha tero musacho wachire mugokere nabokonyora ngaki umwana aguchigotaka gutara mwa motogia umwana ugagwita amatemu kwa motogia umwana gakuchaka kwenda kwagura kwa motogia abana barabututete totogi abana bogotogia ngokoete abana bogotogia mbore ise nerogereta obwata abana bogotogia anchite umwana no tarire umwana no kuri university umwana no chaka gotogia bagaka tumenya gocha na inu abagaka karatogia umumino nonye mbosaigo boninkyugunkyu abasubati orkaite ngamba karo bakarabaya isabanta abatu aberi nyoma basacha abatolemerere ti musacho na mama itenge yene balimo nanyorete kuri gusi tinkomanya sobo bunekare andemere lyorocha abana bakinire urago togi umugaka na bakoragura no enaga chocolate bosaigo okagete ngaka nganchite mono muri namanyitinga umusacha boli gonkolemereri ndo sigesaku oetira marogo boleta ga chocolate ote bakarabwata sweet ngaki ora kolikira ga text ngakire ruka bogete ndagira gokorwa no nyeteri kwanza gotenga ndagireye sweet chicha batichi gokoruga maitendira gokoruga kwara kwabanye ndagireye no enche natiringira lakini umusacha ogagocha gotenga ndagireye umongi nagere buya inje bono mbwatu umusacha uri owontogi nima etega no boli mali nche nimo nkora mupimande nimo pimete nere nampimete njeragete lakini nabonge ndete ko motogi nande tinde itikumurama okoma na koroku nima ite koma nekera na chakire koma ni egento getenko nko singerera rasima moma ni mpaka amanyenga kweli ente kitache tibuya nande tinde kumurama onko moma ni ngora nero koira ni ngora ekera go sete na amanyete keraga sibeta yembusi yago wasete na bonga tenga rero wasibe mono ekeronga kwani tegento ngamugechi na tenga kelimbo begwacha yani bono tuamenyiriga 26 years bono togendeza tukunya gusigika ntupima ine ka umugako positive reinforcement te muna bono tuorete vacation tuiranire ngo chale na mutigete maitentu amiseti endege bali mwigete story na mutigete Florida era gatigara ororo because endege banjabwa te space yabantu sita era gatigara ngo chale rero nche ngochuko muyi egero nkuyu mugako nawo so egalimi inje nkora mukwali mubolingo wona komiseti I missed you how was it without me there no banga no boli moko gainireri no banga totally serious no ngakimere maroko enda kwa positive reinforcement aso utareke nyoro kwanya gotogi kwa ruchibese aso gweta isika abantu banya gotenga umugambi abagambi abakonya gotogi guisika ekero umugambi agotogi gesa aguchukuyugo goruchibese umuguko ngakibona watenga yarusi ngombe serere something like that esing nera gotenga ekero gukwana buya nabokonyoro umuntu ochenchiri abasani aba togwe enjoy yobogumana barabu nkiko era tuanja ine nabasani nkiko era abasani baito bara abantu abaya ko bwe family because chief family ichigo checheira kwacha kwaira your sister for granted kwaira your brother for granted kwaira your husband for granted kwaira abana bawo for granted tuliko batogia lakini isika no maite gotogia abantu bande why our family is failing because twanchi tokotogia abantu baisiko ba toko batogisika lakini go wika nyomba kwara mamokao ko wika nyomba kwara mumosacho ko wika nyomba kwara mabana ebinte bitoko kora muna basacha ngo kora na barubugayiga in fact abasacha ngo kora na barubugayiga okonyora most of the time bakavete shift and because inkora abakwani nga good morning how are you how is the family and it's something I learned as a manager that you know what onye wotageto monta akore performance yabe ebe engia mo positive reinforcement ekera akore ngenta magoso tuberera tekonya kumwa kunyanga lera kwa muma ni kwa muri negento na lera gwaka mukao chindo amachumba tiga goitaba kongo amasase na inuke ye chisegi nyumba nyomono manyangi wene to mane ekero ko mana o mane
in moderation na liyo mugaka akomanya nga bono kwagechi na hari kigwa korire komana mwae bintu byaye buya kabisa muchike kabisa mutayingu mugaka nga kiesi bya maino mugaka ayange yimbi yobe to mugaka na chwetuke kana chire tuki motogi tutete chi family cheto chikole buya ekero gucha gukwa ntutageti abama tebalere ko tutete family ya erere because enteterenere gwasimegete kere kwamenyete n'abana baho kere kwamenyete n'umusacho tali gotuberera igabona natuberere teiga una natuberera chi makeup iga kongai n'abantu nga naboliga n'ebitono bire ebingi iga kwatuba kabisa umusacha gaho chikokora kwarambia mukungu gaho chikokora kwabike suit kwagende michango kwareka nambia lakini nyombo go tiringete nyomba wosaleti muka omwanya gokwa no mutinyi nyomba osaligeti nyomba tuli kwa musacho nkwanya ko murugera mutinyi oyerero kiritekiri lakini iska no gotogigwa ekero ka gucha gukwa abantu bali bayisikora bagucha gukolera bana baomba gukolera muka otagukolera musacho otagukolera abantu mbali bono iga abantu baganyete ngakya tagukuntimuke nayo musacho uli umuntu aganyete ngatagukuntimuke nayo mukungu uli musacha atenga gintu kitali kumuita nyomo mukungu onde nayo mwana uli utachariti abayibuli bawo You have to make sure you put your spouse, your children, your family as first priority. Tiago tigaba amate bago chakolero bolimo bosaigo because talinga bakolero bolimo nabukwa begete number 1. Nabukwa begete in your first priority. Ngakila Elijah goteba relationships are not destroyed by the third person. They are destroyed by the person who entertains the third person. Elijah, amen. In fact, I won't know when to tokore collab. I won't know when to tokore collab. Omo ntacha tebi umusacho nenga gento gete ategerere. Ekamati ani chiga mbi musacho nenga gento gete ategerere. Omo ntacha butenga onyoko mamu mino nga mukao galiga na aliga na yo tegerere. Egento bono gese bone kero musacha agosire bono naliyo ko mwa kabisa egento ikine kyo musacha atagete. Inche amasase na machuma tigamba tebi. Egento kiane you want to make sure n'abana bane mbakanire school fees you want to make sure n'enyumba ne yakanire you want to make sure nga onyumba yane mbiyegendererete umuga n'ebintu ebi ekera akolire ebintu byonse nangosera yonko mumani namusigiki namanya kuroro namwe egento liribonire bo bamayete nga lero nkolinunde lirina lyoko mwa what for. You cannot allow a third party. Bono mnandu musubati bekieniga asi miaka yane. Murabona abantu baroro bakonya gote yumusacho ngantwaro chimukao. Ngamukao garu mutayayi. Abantu bakuriskwanya gote imusa mugako nebintu. Musubati umwabo korango kolege ntuchu mubolinga nki your wife. Abantu baisiko. Umusacho nenera amanye korororo agenda ategerera abantu aba before you know it asali nyumba. Intuba lituwa chete school eronge primary boarding school 7th day Adventist sironga 7th day Adventist abantu balituwa soete kanisa mapema na hande gasoe kanisa imi umusacho wo kumobekera ibuliga mukao wo kumotuberera mamu mino nabwatu musacho tatu mino nabwate mokaye musubati omyo tigali yo musacho mumuro mino tiganyome otiga abantu bayisikonga nabo gukora chi investment otige nyumba yawe yekoyi ogenda ukikora imichi nyumba cya abantu ukikosomya abana babasubati bamino banyagogotogi nabana bawo olinetera nyumba ebuliri swali rero ngaki ekero gucha gukwa friends bagucha kolera monoko boy family yao onye kwanchete family yao bagucha kolera bo maene lakini wanyine kinyoro kwamenye to kunya kwa ndeme cyango nayo le iska kunya kumyoka keregento abantu bali cyamate no bagucha kolera abayibuli bagatanga yaya tigagenda asachiri noro kibono muna na netubiriga nabelru musubati chips nabirige subati chips bono nguchiko yumuga kamarogoba konya arantu beteiga nareka na attractive nanda masasi tikonya kubika mayangu kunya koreka nenchira gete look very nice ndi kero musacha ako korora kwareka na edibu ama chuma na inwe esibigenda karagora cyanga abasacha mbali kuligeria internet natebe ngo mukaya takawine bati esibibuya kabisa amachuma rosi yakati tikonya kobe ubi ondete yote itali ubi rosi yakati gana lino ena basubati bagokorora bagwate ngo musubati uyu mukao mbyale rosi buye na libono mugwancha na mwari juvenate mwarra nakero ko rumuntu okwa mwanja tali goika kwabe ubi egento kyo mwali because chiza cyane cyarire kibese ne sabuni
Chibese n'esabuni tiganda abatebi umubesa gukanga nkuri wanjani mbuli ndagera chibese n'esabuni umete likondi kuruta bwati esabuni soap scam umete kero bwati soap scam chibese na chichiragere mbeke makeup chibese n'esabuni ichisibese n'icyugwese beli kabisa inachite Disney nkabeka bono yani insibiri yomoyo igonsibiri yomoyo mbigetegente kumoto igonsibiri yomoyo mbigete birolebi igonsibiri yomoyo nkaraste gali yanemi igonsibiri yomoyo endagere yimbugulitiga ndagera nkabwatega chiapoga echini chingini mbegetega iga ne yapo endagera noroche chipiribiri no chirega igoma etokuri chipiribiri yeti very smart no chipiribiri na chira America chinene chinyanya no chirega iga chie salad esabuni ogosibie abantu nga America turi kogota ngakioko gota gokonyora chibese onge bune nyanye endagera chibese n'esabuni tukanga chibese mbosa umuntu tabasa okungaina nganganje to umuntu bosa pesa ni sabuni chibese n'esabuni owesi biboneke nereri passion fruit na peach wana nero ngo chagosiba umuntu tabasa okungaina nganje umuntu bosa yaya abasubatiriki chibese abakungu rigichibese umusacha rigichibese pesa ni sabuni tukanga muchu mwanja n'abantu abagotoki umugambi kigekora bagotoki ese bagotoki because bakuriye guchibese pesa ni sabuni itafute andi bese nchiko tayanga eno mukungu tokondigi bese nchiko tayanga eno musacha tokondigi bese na ina abana endo cha they are looking for money and they have money pesa ni sabuni esabuni yeteyo tokobo musafi chibese chikogo sibikwareka nenge nchota nonye nkwalenge kieni wache kieni ama chuma gende mall urachianga tigamangana yuko urachianga karo mukwenda Kenya bali muri America nonye mitumba aligende sibibyega kogo syo kamara kwa bamukago karibisha ranga hekweli nonye na makaro kali kuboli enda kwa rusianga cha makara kwa beke nseme esibibuya pesa ni sabuni orochena juice yegere 100% juice organic ibono moyo oro musafi kabisa hinkoro rumuga kuri nkoywe nkoro yane no ino mubiru chaka kuywe ncheragete bono muwaka ka ngirire na bana bani vacation bono muga koyo in fact ta ko hosa ameti nyende ne kurbono na ngosara tinkoma na mona gonkoma na in moderation kimayetenga na to ire vacation 8 days tokaliera kabisa katolini ndega wona pesa ni ugo sibie sabuni mukanga na ontakate nga wanje bosa no chibese to guchirigi ntu abaswati na abasacha na inu mugo chirigi tumanye kuroro tobika namo twesi bibono tumanye kuroro to gwenere pesa ni sabuni ego sibyo muberora abasali isankwa nonye mbito nebimware bimwamuga igabono byachire Ono mugako yoko musika kabisa na mukao nere nkuriyale talinga numusacha buyikota gitali naya baswati ebuka bukirigege ntoleta chibese mwisibye chibese kerobono cyabiri kiyinge mu wesi bimwese mwaso wa mwesi bicibese imesabuni yasibyo mugaka yasibye abana yasibye abayiri ekerobono mwero siri mino inu mweka mwesi kabisa bono pesa ni sabuni to wesi botabwati sabuni kebande esabuni chinchara okorosigu chindego okolina chigali okogenda ndagerere yonsi okoli chibese ni sabuni my friend chiriki onye gotagete ngano bwanje ndi uchikoli bwanje ni notaka ko boli to ko boli dige chibese amu nandi munyora no mutabwati chiriki amu morore mu wesi bimo baba safi kabisa mutalense yingima ngaki covid yasaliti angabona amasase n'amachuma narona achige totoga yagenda ali Florida na hintu tusugumane n'abasonga tusugumane n'abantu bande bagutara pesa ni sabuni itaosha vitu nyingi sana abantu atenga manizi hivyo onditaga ngaina ayekanya ko ngaina ngamanizi hivyo abandi bono togogete in fact ekero chibil chos pichi akanire nonye nyumba anko nyagweta na nyagotera buya chitaya nchirana chwa mache mbiyale abana twarageire nko mbwata matere nkoro yanire safi sana tigo muntu tako ngaina ngawo wanju bwanjani bosa aikala stebiro ko yoro gako nyagosundo kanga ningwanjete ama sase na ina ligichibese chiao no ine chiao ni chiri chingi ya kabisa nara yo kati ngende osa goteba nga muntu tabasa muntu tagotebeti abantu bali bako igwa makonda matanga babwati chibese abantu bali bakoro kumweshimigwa babwati chibese abantu bali basikiriska babwati chibese ne sabuni chiko sibikwabo musafi no yetoli kieni kwacha kwabe kieni abantu bali batalenge kieni kale one karabanyorete chibeso umuntu ukoba onye no muswati kieni gyacha no yino musache kieni gyacha chibese chiko sibichya kurusiliko
kwabo omuntu mwa pino chimna bono na oncho kiri bwangwega kura chinyanya organic eat kuragirite buya kuragirite buya noroche chinyanya echi okogora chikurwo mote igoro tokonyora nyanya echi bosa pesa ni sabuni tokonyora chikyukamba no ngai chikyukamba chirega chikyukamba no chire mwanye korra chikyukamba chire fresh chikyukamba echi fresh okonyora fresh okoenda se farm kwagora fresh chibese ne sabuni kero kwagora rigente ke fresh kwamenya gwachi gwakeros tali kere mekebe imi fresh chibese ne sabuni chigo sibien korompaka yara base igente ke toluwo kenyora bosa pesa ni sabuni tafuta sabuni umanye wesi byumanya ko wenera umuntu nyasa oyu